Maya pa oras, Labot Kapampangan. Gagawa tayo ng video kanini. Ining kadinalan at metong, karang kaya katamong Tagalugan video. Kaya may oras mga tikding susulong, kaya katamong kultura at amano, jed lalo ning Indo at alang sampang ning Buhay Kapampangan. Pag-umpisan tayo. Dini nga ano rin Monica ala na lang Jeronimo Constantina. Ining mumundili tawid mas manayon niya kayong Kapampangan Lumipat o dalaki. Ing tutuki surut detang bedbugs ne. Pero ing surut Tagalog ya ing Kapampangan Suldut. Okay. Ing katukinan nita kakapit mas manayon niya kayong Kapampangan ing Tatay o Pepe. Pepe. ing katukinan ini dakal rin kayo hindi na masyadong balog yung Kapampangan tagyawat yung Kapampangan Dalyawat. siya Dalyawat. dalyawat yung tutugi salitan mas manayon niya kayong Kapampangan yung Liwas. at atinya ka rin din may Jeronimo sabi na yuko ka yung yuko Tagalog ito mas manayon niya kayong Kapampangan yung Duko ka. ito namang may itong napaninda matangos siya arong yung matangos Tagalog niya mas manayon niya kayong Kapampangan yung Matilos sa arong. Okay, in Tauli chula takin kayong party yung medyo sisilip ng bagya malamok ka na Kasi yung Kapampangan ay amok. So, mayamok. ya. Wait na mo. Dakala salamat ka rin nasusuporta kay karangya ka namin Tagalugan video. Dakala salamat kang Jed, kang Alan. Sabi nung mayak ka rin pinangari. Saan rin kay katamang panitalang pangapampanganan. Yung Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. At masusuwan talo pa sa bayan rin kay katamang anak din kay katamang nga po kay Manong Siswan. Dakala salamat po kay Rayunan. Salamat.